saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi, nĩtawa Stephen Mwama. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7, nĩ kenda nĩkũmanyĩthye kĩla kyaĩka vakuvĩ naku na vaasa naku, na maũvoo ala maendee na kũnewa ũito kana kũneenanĩw'a mũno vaa Kenya na ĩlembetanĩ yitũ ya Africa. Na ĩndĩ no ũtweet at Mũtongoi TV KE, director Mwema ũtũmĩĩte hashtag vilingi wa maũvoo 23915. Ambĩĩa na Ndeto TV, na nenda twambĩĩe kuma kauntinĩ ya Makueni, vala maovisa ma volisi sub-kauntinĩ ya Kibwezi kĩokonĩ kya ũmũnthĩ makwata ngalĩ ĩmwe ĩla yumĩte mũsyĩnĩ wa Ilovi yelekele Mombasa ĩkuĩte mĩsokoto 2350 ya vangi wa lato wa milioni 1.1 kĩsionĩ kya Mtito wa Ndei. Ngalĩ ĩĩ ĩla ndeleva wayo wasemba nĩ wasemba, na yu nĩyakwatwa yatwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Mtito wa Ndei. Na ĩndĩ komanda wa maovisa ma volisi kĩsionĩ kĩĩ nĩwasya ũkunĩkĩli nĩwambĩĩw'a, na ala maũkwatĩkana maitwaĩsya syĩndũ ta ii lelũnĩ ũũ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Saa 11 asubuhi kulikuwa gari ilikuwa suspected inabeba bangi. Iliposimamishwa na askari, ilikataa kusimama, ndipo ikafuatwa mpaka Manyani. Mwenyewe alipoona askari wanamfuata, aliabandon hiyo gari na kutoroka. Akawacha gari bila kuwa unattended. Baada ya hiyo, officers walipofika, waliweza kuangalia hiyo gari, wakaona inabeba vitu ambayo imefungwa, vifurushi ambayo wana suspect ni bangi. Ndipo hiyo gari ilivutwa mpaka police station. Sasa iko hapa Mtito Andei Police Station, na tumehakikisha ilikuwa inabeba bangi. Imebeba stick 2350, ambayo ni street value ya 1.17 million. Tunaendelea na uchunguzi na tunatafuta bado hawa suspect. Pia gari tuko nayo, tutajua hiyo gari ni ya nani. Ningependa kutoa onyo kwa wale ambao wanahusika na kusafirisha hii bangi na madawa mengine ya kulevya na vitu vingine ambavyo havifai katika nchi yetu, ya kwamba hii barabara yetu, hii highway, haitakuwa sehemu ya kutumia kwa hiyo kazi. Kwa hivyo sisi maofisa wetu tutaimarisha patrols kwa hii barabara, tuhakikishe ya kwamba tumedhibiti hii sehemu yetu kabisa, na ya kwamba hii vitu ambayo inaharibu Wakenya haiwezi kupita mahali hapa. Tutashukuru wananchi, tushirikiane pamoja ili tuone ya kwamba hii vitu ambayo inaharibu vijana wetu na hata wazee na kila mtu katika nchi hii haziwezi kutumika. Tũsonge na mbee, maminista kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakanie Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndakethĩwa na mĩvango ya kũlikĩlĩĩla ũĩkĩĩku wa ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027. Aineenea kũya Chome Thaana, Kalonzo easya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩkũmbana Kamkunji ũnĩ kũneenanĩsya maũndũ ma vata kũĩkĩĩthya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndanatũmĩa naĩ ũtonyi ũla wĩ naw'o. Ethe mũtongoi waitũ, mũnene waitũ wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo, na ĩndĩ vaiti mũseo, tũikwendea ona ũmwe asu mevo, ĩndĩ 20. So we don't even need President Ruto kujisumbua. It is our constitutional right. Na tutaenda Kamkunji on Wednesday. And we mean well for this country. We basically are saying, please do not pre-rig 2027 elections. We love this nation, and I know our people, people of Kenya, will continue to hold dear the provisions of Constitution 2010. Hatuna ubaya, na kama wangekubali mawaidha yangu, hii sio wakati wa kutimulia mbali timu ya Cherera na wale wengine. Justice must be seen. And this is basic. Justice must not only be done, but it must manifestly be seen to be done. in the case of Cherera and our fellow commissioners. Kwa hivyo tusisumbuane akili, tusiharibu nchi, tusivuruge nchi. We want to form a serious opposition in this country. Serious opposition. But guided by the rule of law. Sisi tuko tayari. Na tuko tayari hata kumsaidia Ruto mahali anahitaji usaidizi. Lakini sio kuvuruga nchi kwa kuonyesha partiality, because the issue of IEBC is a core democratic issue. Na hakuna mtu candidate ambaye atataka kuwa candidate 2027 ako na ruhusa ya kutimulia mbali watimulia, because nilienda mimi na Raila bunge na nikaona the kangaroo court, inaitwa JLAC. Nikasikiliza. They had clear instructions kutimulia hawa makamishna nje. We all belong, we love this nation. So, Mr. President, let me address you from Kiusyani. Act justly. Act justly. Act justly. Ndio nchi hii ipone. Kuna njaa, kuna shida. Sasa bei ya mfuko moja wa unga kilo 2 ni shilingi 210. Nĩw'o kana tiw'o? Watoto, wazazi hawajui watawapeleka shule na pesa gani. Sisi tulikuwa tunasema free primary education, free secondary education. Tulikuwa tunasema hivyo. And we knew how we are going to provide for our children. Now, mambo yamekuwa magumu. This nation is not doing well. Kwendea wanaume asu mevo. Twĩsonga na mbee, maminista nĩmanengane mũsala woo wa mwei wa 11 kwa kĩnandũ kya kũtetheesya Akenya ala makũnĩkĩte nĩ nzaa kumana na mũnyao mũnene ũla ũendee kũsewa vaa Kenya. Kwĩsĩla kwa valũa woo kwa mũandĩki nzamanĩ ya kũkitana na maũmũ ala maetetwe nĩ mũnyao Mũrĩmi Mũrange, maminista aa nĩmanenganie mũsala woo wa mbee wa silingi milioni 17 kũtetheesya ene nthĩ aa ala makũnĩkĩte. Ĩsonĩa yĩvikĩiwe ũmbanonĩ wa maminista ũla ũnatwaiwe matukũ 29 mweinĩ mũthelu, vala nthĩ ya Kenya ĩkwenda syĩnyiva silingi bilioni 17 katĩ wa oyu na mwei wa mbee nĩ kenda kũtetheesya ala avinyĩe nĩ nzaa. Tũisonga na mbee, nzama ya magavana yasya kana silikalĩ sya kaunti nitaĩte mũvea wa kĩnandũ silingi bilioni 61.05 sya ũthũkũmi wa kaunti wa mwei wa 10 na 11, kĩndũ kĩla kyonzetye ũthũkũmi silikalĩnĩ sya kaunti. Kwĩanana na nzama ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo, Gavana Anne Waiguru, ũselesyo ũũ nũminĩte na kũtuma kana umanĩte na ũla ũlũngaa kĩnandũ kana Controller of Budget kũlea kũvĩtũkĩthya ũkũlyo wa silikalĩ sya kaunti kũkwata ilovia ii. Yeah, no, it's okay. Yeah. But again, it depends on the Currently, 47 county governments are owed 29.6 billion for October and 31.45 billion for November allocations. We therefore call upon the National Treasury to expedite the disbursement of monies owed to ensure that services in the counties are not disrupted. The management and transition of universal health coverage staff. The contracts for more than 9,000 staff recruited under UHC program is coming to an end in May 2023. There is a potential disruption of health services if the staff leave hospitals due to lack of resources to sustain them. In this regard, the Council of Governors will engage the Ministry of Health to agree on a roadmap for implementation of the Universal Health Coverage, UHC program. We take note of the continued procurement of medical equipment and installation of items such as mobile clinics, lab equipment and reagents, oxygen plants, procurement of vehicles and other commodities under various projects by the Ministry of Health. Our position, therefore, is that Ministry of Health should stop interfering in devolved health service delivery to return order in the management of health services to the counties. We've discussed the first biennial devolution conference And the Council of Governors has agreed that they will hold the first biannual devolution conference, that is once every 2 years, in Uasin Gishu County in the year 2023. The theme of the conference is 10 years of devolution, the present and the future. The dates of the conference will be communicated in due course. Twĩsonga na mbee, ngũnengelelye ngewa ĩmwe nzeo mũno vaa. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ũkwĩw'a ngĩkwĩa nzeo, ndyamba kũnenga oyu, namba ũmelya mata, na namina ũmelya nĩngũka ngũnenge ngewa nzeo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeenda jinsi ya ũthatu isu to positive, ĩketha kĩndũ kĩseo kyaĩka na aisya, nyie ndikakw'a nza. Ĩla nasya maandĩko membolethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Mũndũ nĩwe ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mathandũ amba ũthela, ene Biblia ĩtwĩa nengĩ na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩmũtavya ũndũ ũkwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a woo ĩla syĩkwona o naitũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩĩkwa, stereotypes isu syakie. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwamelya mataa, eka ngũnengela ngewa nzeo. Andunda kuma kambi ya Mawe ĩla ĩ Kathonzweni, kauntinĩ ya Makueni, athokie kwa Doctor William Ruto, ĩla waĩ mũnini wa mũsumbĩ, na oona ũndũ ũĩmi wake wa ngũkũ ũendee nesa. Asyoka kambi ya Mawe Kathonzweni, Ann nĩwambĩĩe kũĩma ũĩmi wa ngũkũ, na yu nĩwe ũtongoetye nthĩnĩ wa ũthoosya wa matumbĩ na ngũkũ kĩsionĩ kĩĩ. Na yu nenda kwamba kũũsamĩthya vanini ngewa ĩno, lakini Caleb nũkũtũetea kwa ũliku saa 1:30. Nakwa nĩtawa Anna wa Ndunda. Vaa twĩ Makueni County, constituency nĩtawa Makueni still, ward nĩtawa Mũvao Kĩkumĩnĩ, ne village yĩtawa Kambi ya Mawe. Yeah, na nĩkũnaa viasala ũũ kwona vaa wa ngũkũ. Inzi ya kwosa matumbĩ, ngũkũ nilekilye nzelekasya 70%. Kuma kwakya tĩvika saa 6 ya 70% ilekilye. Yu kwona yala matialĩte oyu ne manini. O ma kwosa yala matialĩte ngũkũ italeketye. Ngũkũ ĩno matumbĩ aa mekomanĩaa na ngũkũ vandũ. Ĩsokinya kana kwĩka ata. Nũkũtumia kwona ĩ ntheu. Na andũ aingĩ soko mendaa ĩtumbĩ ĩ ntheu. Namina ndiũka kũsyosa nendie kwa Mheshimiwa Ruto. Nũneew'a andũ maya TV nĩkwĩtw'ĩka nĩ ya 1.8 per day. Ona nĩ story sya ũka nĩ sya ũvũngũ. Nethĩa nĩ story nzeo. Nathi kũu na friends angĩ maitũ ma Mavĩndĩnĩ, metawa akina Ole Mike. Twathi namo mpaka kũ. Twathi twasisya. Twĩna angĩ metawa akina twa Januaries. Twathi twaisya kwa Ruto twethĩa ĩ kwa kweli story sya kũya ngũkũ nĩ nzeo. Na kuma vu nonookie noosa ngũkũ 1000. Nĩna confidence vyũ ya kũea ngũkũ na naea, lakini namba mantha ndakĩtalĩ wondetheesya kwĩsanza. Na ndakĩtalĩ wakwa mũseo mũno etawa George. Aumaa all through from Matu. Na yu kombiti ya ngũkũ isu yakwa kũnĩsanzĩa na kĩla kĩndũ kyonthe. Na neea ngũkũ 1000 syethĩa nĩ nzeo vyũ. Nyie, target yakwa nĩ kwĩthĩa na ngũkũ 10,000 vano. Nĩkĩ? Nũndũ nĩnonie syĩna mbesa. Kwa mũthenya nĩngũkwata profit ya 5,000 to 6,000. Na wakwata vaita wa 5,000 na 6,000, isu ti mbesa nzeo sya kwĩĩthya nyie na family yakwa na maũndũ ala angĩ ma kwĩka. Kĩngĩ, nĩngwenda kũmeet sukulu, sukulu ya agriculture ĩtathela. Na nĩw'o kĩtumi ngwenda sukulu makoka ũsoma va, makoka ũsoma vaa kwakwa. Twĩsonga na mbee, na ĩndĩ no tũtavĩsye kana ngewa ĩsu Caleb nũkũtũetea kwa ũliku masaanĩ ma wĩoo. Ĩkundi ya maendeeo kũya kĩsũanĩ Coast Development Authority yu nĩyĩendee kũseũvya isio ila ithyũlũlũkĩte silanga wa Mwache Multipurpose Dam wa silingi bilioni 20, ũla ũvanĩwe kũete ekali ma kĩsũanĩ kĩw'ũ kya kwĩana na kwaĩlya ũĩmi kwĩsĩla ũng'ithyanĩ. Silanga ũũ wakĩtwe ngwatanĩonĩ ya World Bank na silikalĩ ya nthĩ ya Kenya, vala ĩngĩ ũtetheesye kũmina mafuriko ala makũsĩawa ĩtina wa mbua kua mũno, na ĩndĩ ũsĩnĩ wa Mwache ũla wĩ Samburu kumana na mbua ĩla ĩtindaa ĩyua ngalĩko sya kĩsũanĩ. Mwache Multipurpose Dam was conceptualized by Coast Development Authority way back from 1995 by the late Managing Director, Professor Lugogo there then. It took a lot of processes, conservation, until sometimes 2012 when we did the feasibility study. And with the feasibility study, we felt that once we are done with the construction of that multipurpose dam, then it's going to serve not only Kwale, but other neighboring counties like Mombasa, Kilifi, for domestic water purposes. And not only for domestic water use, but even for food security in terms of irrigation farming. Luckily, we got funding from the World Bank. We are now in the mid of constructing the mega dam in Kwale. You are aware that because of water scarcity, our government have its own priority of constructing up to 100 mega dams starting this year. Therefore, we as in Coast already have initiated the construction of Mwache Multipurpose, and that mega dam is supposed to provide 186,000 cubic meters of water to the city of Mombasa every day.